tore on teid lihtsalt vaadata. Olete olnud nendel hetkedel, ma arvan, et paljud teist paned oma parimad riided selga, lased kõige kallima õhna peale, siis kihutad natukese sellepärast, et oled peaaegu hiljaks jäänud laulatusele, aga jõuad ikka õnneks enne pruuti ja peigmeest ja sa ju tead, kes sisse tulevad ja lööd patsu ja mõnes rumalas seltskonnas käib veel keegi, kes avaldab kaastunnet äiale ja ämmale ja nii edasi, aga üldiselt on kõik rõõmsad. Ja siis tuleb see üks hetk, kui pruut astub sisse. Seesama tüdruk või seesama naine, keda kõik on ju näinud, oma õde, oma tütar, oma sõber, sõbranna, mis iganes. Ja siis peaaegu alati laulatustel tekib nagu selline hetk, kus ja kui muusikud ei mängiks, siis niimoodi, ei teagi, kas üldse saaks edasi minna, sest pruut lööb kõiki pahviks. Me oleme kõik näinud teda, me kõik teame, aga see on nii unikaalne hetk. Kogudus on Kristuse pruut ja sellepärast see on midagi, mida ma julgustan meid tegema. Nagu enda südames leidma nagu seda kohta ja neid hetki ja neid enda jaoks unikaalseid viise, kus me imetleme seda pruuti. Ja ma saan aru, et on olemas ägedad kogudused, siis on normaalsed kogudused ja siis on teate ju see juutide värki, eks ju, et alati isegi üksikul saarel peab olema 2 sünagoogi. See, kus ma käin, on üks ja see, kuhu ma oma jalgagi ei tõsta, kunagi on teine. Et alati peab, ja siis on olemas sellised kogudused. Aga teate, kui me loeme Jumala sõna, siis me näeme, et ja ma ei väsi seda endale meile tuletavast, aga ka kogudusele meile tuletamast, et Jumal on mingil põhjusel valinud selle, et ta ilmutab ennast koguduse keskel ja koguduse kaudu. Ja ma ei saa aru nendest jutlustajatest ja nendest kristlastest, kes hästi kergekäeliselt ütlevad, Jumal lihtsalt viskab koguduse üle parda. Ma arvan, et kui Jeesus täna käiks Eestimaal, vaevalt, et me teda näeksime pühapäeval kuskil kirikus. Ta oleks kindlasti siin ja seal ja 3. ja 4. kohas. Võib-olla oleks kuskil ka, aga minu piibel ütleb, et ja oma harjunud kombe kohaselt läks ta hingamispäeval sünagoogi. Tal olid mingid veidrad harjumused. Sest mulle tundub, et see oli samamoodi, see oli nii-öelda tema usk. Olenemata sellest, et kus see minu popis reitingus täna kogudus on, Jumal on valinud, et kogudus on koht, kus mina saan võimestatud, mina saan puudutatud, mina saan muudetud, aga see on ka koht, kus minu kaudu peab see kogudus saama kõiki neid samu asju. Ja tead, neid noori pruuti on äge näha ja meil on sellel aastal see lootus, et näeme ühte pruuti. Ma ei hakka isegi ilmselt enne meiki endale peale parema, ma hakka kindlasti nutma, et tütar abiellub. Aga iga aasta, nüüd juba 14. aastat, ma loodan sellel sügisel, meil on Rakveres kuldpulmapaarid ja tänusündmus, mida me teeme. Ja vot see on värk, mehed. Öeldakse ilmselt teisipäeva hommikul siin, et meeste kohtumisel. Ja kui tulevad sinna ette 50, 55, 60 ja vahest arvaga need, kes on 65 aastat elanud koos. Ja need 60 ja 65, see peaaegu alati on nii, et see proua aitab sellel ärral juba tulla. Ja siis nad tulevad ja tead, kui sa näed sellist 80, 85 pluss meest, kes tuleb sinna ette ja tal on pisarad silmis, siis see pruut, kes ta kõrval on, sa võid öelda, et sellel pruudil on kunsthambad. Enamusel on selles vanuses juba, eks ju. Sellel pruudil on tõenäoliselt juba enamus liigesed kõõlused ära vahetatud, kui ta on arstid tuttavad, siis on see tehtud. Ja me võiksime kõike seda vaadata, aga see tunne seal koha peal. See on midagi, mida ma proovin, kui ma teen neid laulatuseelseid nõustamiskohtumisi. Ma proovin kuidagi seda jagada, seda feelingut anda. Ja kogudus. Isegi kui on kunsthambad mõnel. Isegi kui on juba mitu korda kõõlused ära vahetatud, see on ikkagi Kristuse pruut ja sõbrad, teie olete Kristuse pruut ja me koos. Nii et täna siin, mul on tõesti rõõm ja hea meel olla, nii nagu Karin ütles, et jagan ühe sõna ja tegelikult ütlesin, ta juba ütles selle ära, nii et ma ei tea, mida ma siin laval üldse teen, aga eks ma olen selline, et seda ühte sõna ma võin rääkida järgmised 2 tundi, aga proovin selle 2 tunni keskel selle ühe sõna ka ära öelda. Ma tõesti tunnen ennast siin nii kodusena, et täna siia tulles ma mõtlesin, et see on natukese nii, et lähed kellegile külla ja keegi katab sulle laua ja ütleb, kas tunduvad tuttavad kohvitassid? Ma näen,
sa ise kinkisid need mulle, ma tahtsin, et sa tunneksid ennast hästi. Armas aeg, kuidas nad mind armastavad, tead. Ma tulen siia ja Karin juhib teenistust. See, see kohvitassid ei ole midagi selle kõrvalt. Ma siia, kogu ülistusbänd on nii, aga sealt samast naaberkülast Tapalt Kivisillad on, vabandust, kõik ei ole enam, mõned on usinad sillad nüüd, eks ju, ja nii edasi, aga teate, need on siuksed asjad, et kui ma tulen, siis ma tunnen, et see poiss, kui armas tunne see on. Nii et aitäh teile. Toon teile tervitusi Karmeli kogudusest. Ma olen selline, nagu te olete aru saanud, ma väga fännin ja olen koguduse patrioot. Igal kogudusel on oma and ja oma kutsumus. Ja mingitel aegadel on erinevad nagu sellised mingid nagu põhifookused. Me oleme kogudusena kuidagi juba vanadest aegadest. Meelis, mu endine pastor, tänan igavikus. See oli üks tuli, mis tema südames põles. Et me peame olema noorele põlvkonnale, lastele, relevantsed teenijad. Sellepärast, ainult sellepärast. Mul on kaasas raamat, võib-olla mõned ei ole ostnud, ei tea ja kõik ei peagi ostma, aga eelmine aasta, kui meil oli koguduse 130 sünna, siis see oli üks asi, mida me tundsime, et me tahtsime teha. Anda midagi järgmisele põlvkonnale. Mitte kirjutada ajalooraamatut mineviku tegudest, vaid ajalooraamatut tuleviku sündmustest. Ja Ilmar oli valmis seda tegema. See oli kirjaniku nagu plaan, et selle nimeks peab olema Karmeli lapsed. Tegelikult see räägib Karmelist väga vähe, vaid see räägib laste ja Jumala vahelisest vestlusest. Igas peatükis on üks piiblitekst. Ja täna, kui sa vaatad Eesti maastikku, siis kristliku lastekirjandus, seda päris Eesti endamaa, neid värviraamatuid, mida vanaemad saavad anda, neid on tegelikult üsna vähe. Ja sellepärast, see oli üks kirg, mis meil oli ja sellepärast ma käin kaasas kott peaaegu nagu Jehoova tunnistaja päris igas selles bussijaamas te mind ei leia, aga mõnes bussijaamas te mind leiate. Kui keegi tahab seda lasteraamatut, siis need on seal ees olemas, võtad QR-koodiga ja teed ülekande, aga kui keegi tahab kättemaksu teha sullis, siis saab Moonikaga siin kaubelda ja teha, nii et see on selline asi. Tervitused meie koguduste liidust ja teate, see on nii huvitav, et jällegi seesama, kui koguduse juurde tagasi tulla, et meil on elus erinevad etapid ja see on ka selles mõttes suur õnnistus. Me näeme läbi nendes etappides mingeid uusi asju. Kui sa said endale järgmise auto, mina mõtlesin, et ükski eestlane ei sõida Renault Espace'iga, kuni ma ostsin endale Renault Espace'i. Siis ma olen nagu üllatunud, et kus kõik? Mina ei tea, ma panin lihtsalt mingi suvalise helina oma telefoni. Ja siis tundub varsti, et poolel Eestil on see sama helin või lapsevanemad, teate. Käisite, liikusite, te ei pannud midagi tähele, aga siis, kui teile sündisid lapsed, suvalises kohas istud ja keegi hüüab, issi, kuule appi, mul on tüdrukud juba, üks on 24 ja siis on 22, ma ikka reageerin selle peale, sest see on nii tugevalt osa minu identiteedist, eks ju. Ja see, mida ma olen viimasel aastal ka meie koguduste liitu teenides õppinud, üles korjanud sedasama, ikkagi seda pruudi imetlust. Et käinud, see on olnud hästi huvitav kogemus minu jaoks. Kes mind tunnevad, teavad, mul on palju vaja meelt parandada selles, et mina tean, kuidas asjad käivad ja isegi kui ma ei ütle, siis ma mõtlen, eks ju. Aga teate, kui palju on olnud vaja meelt parandada, käies erinevates kogudustes, mõnedes kohtades nagu siin, on see tunne, et ma ei tahaks üldse rääkida, rääkige teie, sest see, mida Jumal on teie sisse pannud ja teie keskel on nii äge ja seda on nii kihvt näha, et see loksub täiega üle ääre. Las loksub, olgu püksid pärast märjad ja särgi peal rivi ja kodus ema küsib, kust sa tulid, et sul on rind plekiline. Tulin Nõmmelt, seal ajas üle ääre. Ja mõnes kohas käin ja tead, Jumal, Jeesus, olen siin, saada keegi teine, on alguses see tunne. Tead, lähed sisse ja kui jääd vaikseks ja kuulad püha vaimu, siis korraga on see tunne, et ma olen kuldpulmapaaride sündmusel. Mis sest, et siin on vale hambaid ka näha. Aga siin on midagi, mille eest tuleb põlvitada aukartuses ja öelda, issand, tule tegutse. Tule ja liigu. Ja sellepärast, hea Nõmme kogudus, ma tahan teid väga julgustada, et just sellistel aegadel, kus kogudusel läheb hästi, tekib nagu selline kiusatus, et ma ei pea enda sees seda koguduse olulisust üles õhutama. See on niikuinii lahe, see on niikuinii kihvt, see on niikuinii väga vahva ja tore. Just nendel aegadel tuleb ka seda rajada Jumala sõnas ja Jumala vaimus, kui oluline on kogudus. Jumal, mida mina saaksin teha, kuidas mina saaksin panustada, et sinu kogudus õitseks. Kui me vaatame statistiliselt ka tagasi, küll me jõuame selle ühe sõna juurde ka, sest eks ma saan aru, et teie olete ju selline kogudus, et aeg ei piira teid, et mis keel see teed, et teie alles hakkab? Tänu Jumalale, saame panna. Siis see on huvitav, kui vaadates Eestimaa statistikat,
mingitel aegadel kaua aega tagasi, nagu väga kerge oli öelda mõnes, kas on see mõte, et sellisel kogudusel umbes selles kohas? Ja nüüd, kes te mind vaatate, siis see ju, ta vist räägib meist. Ei, absoluutselt üldistades ütlesin. Aga kui me vaatame tagasi statistikat, vaatame tagasi nõukogude aega, siis sinu vanaisa Veeks oli see, kes tegelikult seda tegi kokkuvõtet ja ütles, et see oli nagu huvitav vaadata. Et need paigad, ka need väikesed kohad, kus kohas omal ajal nii-öelda kogudus rajati ära, öeldi, et okei, ei ole võib-olla päris see, et mis sest, et sant või vigane, peaasi, et isane oli kunagi see ütelus, eks, et aga me usume, et selles paigas on vaja rajada kogudust, teeme selle siia ära, läbi tead, halli vee, pressime läbi. Ja nendes kohtades paljudes, ikkagi ka üle nõukogude aja, üle surveaegade, tegelikult Jumala töö läks edasi. Nendes kohtades, kus oli 1 või 2 tublit peret, nad olid väga kiftid ja ütlesid, et Jumala töö on meie kodus ka. Ja see oligi nii. Aga nemad kolisid ära. Nemad jäid vanaks. Ja selles paigas nii-öelda seda Kristuse esindust enam ei olnud. Ja see ei ole kellegile etteheide ega vibutus ega süüdistus. Aga ma arvan, see on jälle, ma kutsun nagu kaasa mõtlema. Sest teie kogudus, mõeldes teile, palvetades selle tänase hommiku pärast, mul kuidagi tuli see võrdpilt. Te olete natukese nagu see pop-platvorm kogudus ja seda parimas mõttes. Täna ju ettevõtted proovivad teha nii-öelda platvormautosid. Kuidas on, et sa teed ühe põhja ja selle põhja peale sa istutad sportauto, lõpuks sa paned sinna pereauto selle sama põhja peale, sinna sa paned lõpuks kaubiku. Kia juba teeb see, et pane esimene osa on kaubik ja tagumine osa katus sõidab, eks ju, teed mingi roasteri, et äkki saab 2 sellist kokku panna, et teil on nagu nii palju unikaalseid ande. Läbi teie täna, mida Jumal teeb, on see TTT, on see Meie Isa palve, on see meeste hommikud, on see TV7, on see Raadio 7, on see muud asjad. See on nagu nii äge ja kift. Tegelikult mina usun, et selle keskmise südames on kogudus ja see peabki nii olema. Sest see on jälle see Jumala muster ja see on tema viis. Ja vaata, kui sa täna rajad siin heas kohas, positiivses mõttes selle usu. Ma usun kogudusse. Ma usun sellesse Jumala töösse. Siis kui ühel hetkel Jumal tõstab ja viib su kuskile teise kohta, siis sa ei pea hakkama otsima, et aidii mehed, nagu Vanas Testamendis, surm potis, mis me nüüd teeme? Vaid sa võid minna sinna ja öelda, okei, see on lihtsalt see koht, kus ma vaatan seda pruuti silmad kinni ja mõtlen, kui ilus. Tänu Jumal sulle, sinu pruut, sinu rahvas, ma veel palvetan natukese aega, enne kui ma silmad lahti teen. Aga see usk, see kindlus on olemas minu sees. Ja seda ma tahan, sõbrad, teid julgustada. Aga nüüd see üks sõna, mille juurde me tuleme. Ja Paulus, üldse mitte lihtne mees. Üldse mitte selles mõttes selline normaalne mees. Me loeme temast pealispindselt ja arvame, et oleks meil selline pastor. Ma arvan, et kui sa loed Uue Testamendi teatud tegelesi, nad ütleksid sulle, vend, sa ei tea, millest sa räägid. Kindlasti ta ei olnud lihtne mees. Aga üks, mis tal oli see, et see, kelleks Jumal ta oli kutsunud, selle kutsumuse ta elas ellu. Ja mulle meeldib Timotuse kiri, üks tema viimastest kirjadest, 2 Timotuse 4:7-8. See on see õige paastuaja kirja kohta on ju nii, et räägime, et kuidas me seda asja hakkame kokku tõmbama. Aga siin ta ütleb nii, ma olen võidelnud head võitlemist, lõpetanud elu jooksu, säilitanud usu. Nüüd on mulle valmis pandud õiguse pärg, mille issand õiglane kohtunik oma päeval mulle annab. Aga mitte üksnes mulle, vaid kõikidele, kes igatsevad tema ilmumist. Kes meist ei tahaks, et midagi taolist kirjutataks meie hauaplaadile? Et meil on see veendumus seal lõpujoonel. Aga mitte ainult nii morbiidselt. Kui meil on olnud mingi projekt, kui meil on olnud mingi eluetapp, on sündinud lapsed ja siis on see hetk, et mul üks sõber küll ütles, et lastega on niisugune värk, et ega nendesse saad lahti alles siis, kui riik nad üle võtab. Ja see on see, kui nad 65 saavad ja nad hakkavad pensionit saama riigilt. Nii kaua nad on sinu omad ja sa pead endast hoolt kandma, eks ju. Aga üldiselt, et saavad täiskasvanuks, meil on 24 ja 22 ja sa vaatad ja ütled, et issand, me oleme võidelnud head võitlemist. Me täname sind, et kuidagi sinu armust on see võidupärg. Täitsa inimeseks on saanud. Ja küll on hea, et nad väga palju mind ei ole kopeerinud, et nad põhiliselt on ikkagi oma ema kopeerinud. Et siis mul on nagu turvaline lootus ka ettepoole vaadates. Meil on mingid etapid ja ma arvan, see on nagu nii sügavalt me sisse pandud see igatsus, et me tahame võtta neid kokkuvõtteid. Nii nagu Paulus siin. Aga kuidas seda teha? Sest see on selline, ma ei tea, igaüks me oleme ka täna oma elu etapis erineva koha peal, aga mingil hetkel paar aastat tagasi hakkas mul selline tunne, kus värks on, nii paljudel minu sõpradel on täpselt selline, et neil on nüüd on kõik, nüüd on kõik. Perelõhki, eluisu otsas, tööisu otsas, raha on juba ammu otsas. Kuidagi ennem see ei olnud nagu nii, korraga ma saan aru, et nüüd ma olen jõudnud sellesse vanusesse, et minu põlvkond, me hakkame lõikama oma vilju.
Et see, mida me kunagi külvasime ja siis me olime oma 20-tes, 30-tes, siis meil oli püssirohtu nagu kõvasti. Me ignosime seda, kui oli raske. Me lihtsalt riikisime üle, me proovisime uuesti, meil oli lootust ja kõike seda. Aga siis me jõuame sinna 50 plussi ja siis tekib see, et enam pole nagu seda kütust nii palju nagu vanasti. Ja kuule, mulle tundub, et ma olen kõik ära ka proovinud ja nii edasi. Kuidas mitte jõuda sinna? Kuidas ikkagi oma erinevates eluetappides saaks vaadata tagasi ja öelda, Jumal, sinu armust, well done, äge. Ja tegelikult on selleks üks sõna, millesse me varsti jõuame, ärge muretsege, see tuleb. Ja see on põhiline, see jätke meelde ja kõik muu, kui tarvis öelda, issand, õnnista seda meest. Ära talle rohkem enam sõnu anna. Ära õnnista teda sõnadega, olgu tal tarkus, kuidas neid vähem kasutada. Aga kui me vaatame Paulust, siis enne kui selle sõna juurde jõuame veel, ilmselgelt tema oli üks mees, kelle esiteks ta teadis, kelleks ta on kutsutud. Ta ütleb ise, mind on kutsutud apostiks. Ta teadis, mis eesmärgil. Ta ütles, ma tean, ma olen paganate apostiks kutsutud. Ei ole pop business tollel hetkel. Ei olnud hip-hop, halleluuja, täiega kihvt. Võidelda mingisuguse purjus naabrimehega on üks asi, aga võidelda Peetrusega ja avalikus ruumis veel. See oli, ega siis kogu küla teadis, et see on see vend, et ta võib olla küll hommikul meeste palvekal, aga kui temale putru ei jätku, siis ta võtab mõõga ja lööb lõpuks, ma ei tea, kas siis kõrva või sõrme maha, et mehed, miks te mulle. Et seal oli nagu seda vurtsu sees, eks ju. Et see ei olnud Pauluse lihtne olla oma kutsumuses. Lõpuks ta oli nii kindel selles ka, kelle poolt oli kutsutud. Ta ütleb, et ma ei ole ise hakanud, keldriga hakanud. Ma olen Kristuse poolt kutsutud. Tema on mind siia toonud ja tema on mind selleks loonud. Ja sõbrad, selles mõttes, kui me tahame saada võidupärga, need 3 asja, need peavad meie sees olema. Ja ära üldse nagu mine selle kiusatusega kaasa, et järelikult minul ei ole, sest ma ei karju nii nagu Gunnar seal ees. Sina pead selle kindluse saama sulle omasel moel, nii nagu see on sinu natuurile omane. Aga me peame teadma, kelleks, mis eesmärgil ja kelle poolt me oleme kutsutud. Aga ma näen, siin on ka juba piisavalt neid 50 pluss inimesi, kellega me saame koos pärast võib-olla seal pudru ääres rääkida. Kuule, kuidas temal on läinud, Anton? Ma ei tea, mingi hetk oli äksi täis. Teadis, milleks, kelleks, kelle poolt, aga täna me ei näe teda. Ja see on see üks sõna, mida ma tahan täna hästi lihtsalt teiega jagada. Ja see sõna tegelikult on pühendumine. Ja see on midagi, mida me Pauluse elus näeme. See, mida Karin sa juba sellest Rooma kirja 12. peatüki 11. salmist nii hästi ka välja tõid. See on üks minu absoluutseid selliseid lemmikkirjakohti. See on üks nendest, et kui mul mitte millestki ei ole jutlustada ja osad inimesed arvavad, et mul sellist asja ei juhtu. Ilma ikka juhtub seda ka, nii et te teate, kui ma sellest kirjakohast räägin, siis mul ei olnud mitte millestki muust rääkida. Aga see teenige issanda tüdimatu innuga ja vaimilt tulisena. Olge püsivad. Meile tegelikult väga meeldivad püsivad inimesed, aga me näeme väga vähe enda ümber püsivust. Ühest küljest on see nagu ajastu õnnistus ka. Ma ei ütle, et see on täna needus. Ainult, ma arvan, et see on ajastu õnnistus. Sa ei pea 15 kuni 55 ühes töökohas töötama. See on täitsa nagu normaalne ja eluterve. See ei ole enam see, et kuule, mis sa oled mingi ullike või? Mul 30 aastat Karmeli koguduses juba ametlikult töötatud. Veel rohkem kõike muud hullusi, mida me oleme seal teinud väljapoole ametlikku asja. Aga need on pigem dinosauruste värk. See, et sa aeg-ajalt vahetad oma ametit, see, et sa aeg-ajalt vahetad oma töökohta, see, et sa aeg-ajalt, näiteks mina olen aru saanud, ja see, et sa aeg-ajalt Rakverest Tallinnasse kolid, on andestatav, kui sa pärast tagasi tuled. Me nimesid ei nimeta, aga siin istub üks õde. See sõna oli sulle. Ma olen aru saanud, et selline loomupärane püsivus ja pühendumine, see ei ole osa minu natuurist. Ma näen seda, et 3-5 aastat on absoluutne maksimum, kus näiteks mingisugune hobi mind täidab, minu hinge täidab. Ja mul pole mõtet nagu mõelda, et 10 aastat tagasi oli see värk ja miks see nüüd, aga ma ei jäta järele, panen edasi. Ma pean nagu aru saama oma sellisest toimimise mustrist ja rütmist ka. Aga pühendumine ja mõtle tagasi siin. Nädal tagasi uudised rääkisid. Mida? Lõpuks ometi murti Erki Noole 1999. aastal püstitatud 7-võistluse rekord. Ja te ei pea olema prohvetid, et teada, et seda ei teinud ju mina, eks ju. Vaid seda tegi Johannes Erm. Ja kui, ma ei tea, kui keegi vaatas seda natuke, siis intervjuud oli talt alguses jube raske kätte saada. Sest oli nii pühendunud vend, ta ütles, et ma jätsin kõik sinna, mis oli. Ja siis pärast hakkas rääkima, eks ju, asjadest edasi. Ja ma arvan, et see on nagu üks vaade, kui me mõtleme pühendumise peale ja eriti ka kirikumaastikul, siis me mõtlemegi seda, et
kuule, ega ma mingi veiks ei ole. Vaatasin, eile Viljandis, ma sain aru, et täna oli ju pikk öö, veiks 2:30 juba said magama, eks ju, naks ja täna siin ja siis õhtu see. No mina mingi Johannes Erm ei ole. Aga sellepärast ma tahan täna natukese sinuga koos vaadata, et sa oled Jumala poolt kutsutud. Ta ei ole teinud viga. Ja sinu sees on võime olla pühendunud. Ja mulle väga meeldib, kui me loeme Uut Testamenti, siis me tegelikult näeme seda, et Uus Testament on padupraktiline raamat. Ma tuletan seda endale kogu aeg meelde, sest iga kord, kui ma selle lahti võtan, minu see põhimõud on see, et see on filosoofia õpik, umbes nii, sest see keel, mida sa loed, see on kunagi oli niisugune näidend, need skankpoomiad, eks ju, et need mõtlesid uusi sõnu välja, ütles, et kõik sõnad peavad tulema su tagumistest igemetest, King's Cruise jänklermine ja mis neil olid igast sõnad seal, loed seda Uut Testamenti ja mõtled, kes? Mis see asi see üldse oli, et isegi Meego Remmel kasutab lühemaid lauseid kui Paulus Efesose kirjas, eks ju. Aga tegelikult, kui sa mõtled päriselt, seal oli Uus Testament on ainult tänu sellele, et koguduses olid probleemid ja Paulus vastab nendele probleemidele. Paulus nii-öelda annab tagasisidet. See on hästi praktiline. Ja sellepärast, kui me mõtleme pühendumise peale, siis mulle tundub, et ongi mingid inimesed, kes mõtlevad, et pühendumine on tegelikult kangekaelsus. Absoluutselt mitte. Et lihtsalt teen ühte ja sama asja ja jäta järgi. Te teate, see on hullumeelsus. See ei ole pühendumine. Või osad inimesed mõtlevad, et see pühendumine on nagu selline mitte mõtestatud järele jätmatus. Ei, see on laristamine ja raiskamine. Kui me ei vaata tagasisidet, kui me ei küsi, et kas see, mis ma teen ja kuidas ma teen, et kas sellel on vilja ja tulemust. Ma olen mõnes kohas rääkinud seda, mida Meelis, mu hea sõber ja vend ja pastor ütles, eks ju, et istus ühel teenistusel, see oli ammu aega tagasi, et ei tea, kellest jutt käib, sest need on kõik juba igavikku läinud. Ja kuidas üks minusugune jutukas mees, vana mees tõusis lavale ja ütles, ma olen aastakümneid issanda põllul vilja külvanud ja seemet jaganud. Ja siis Mell ütleb, et ta istub pingis ja ta kõrval on üks vana proua, kes vaikselt paneb pilgu maha ja sosistab Mellile. Siuksed tuleks vangi panna. Seemne raiskajad asfaldile külvavad ainult. Ja Mell aga ta ütles, et kui ta siis natukese kuulas ja sai taustainfot, mõtles, et joppa, kus see tädi oli alles taibukas. Tuli välja täpselt nii oli. See tegelikult ei olnud pühendumine. See oli lihtsalt laristamine ja raiskamine. Ja seda on huvitav vaadata, et Paulus kasutab pühendumise mõistes vähemalt 4 nii-öelda erinevat sõna. Ja nüüd mina alati rõhutan üle. Tänu Jumalale eestikeelse piibli tõlke eest. Me oleme väga õnnistatud ja õnnelikud, et meil see on. Selle üle kiruda ja öelda, kui sa saad juba aru, et seal on midagi valesti tõlgitud, siis sa oled juba väga tark ja sa oled õnnistatud rohkem, kui sa ise oled aru saanud. Et kõik see, mida me vajame lunastuseks, kõik see, mida me vajame kutsumuseks, see on eestikeelses tõlkes väga hästi olemas. Aga aeg-ajalt, kui me läheme nagu gramm sügavamale, siis me saame aru, et Jumal äkki see ongi see eestlaste jaoks ka, et kuningate asi on asju salajas hoida, sulaste asi on asju uurida. Et sellepärast seal ongi nii, et meie eesti keeles vaatame üks sõna ja sa hakkad kreeka keeles vaatama, seal on erinevaid vasteid. Ja tegelikult ma tahan täna, ise ütlen usus välja lühidalt, tuua 4 vastet pühendumisele ja kuulates neid, vaata, milline nendest on nagu sinu tugevus. Alati on midagi. See tuleb mul lõdva randmega, ma ei pea üldse pingutama. Ja võib-olla milline selle pühendumise nagu nurkadest on täna see, kus sa saad aru, et võib-olla ma proovisin seda pühendumist ainult kompenseerida oma tugevusega. Teate, nii nagu sportlased, eks ju, et selleks, et mis iganes valdkonnas tegelikult tulemust teha, täna aina rohkem saadakse aru, et on vaja teha komplekstreeninguid. Et kui ma olen maadleja, siis ei ole ainult see, et ma käin ja kallistan elektriposte Tallinnas kogu aeg ja vaatan lõpuks, kui ühe välja tõmban, nüüd lähen, eks ju, nüüd lähen. Vaid seal on vaja kõiki asju nagu korraga arendada ja nii ka pühendumises. Esimene asi, kui me vaatame, mis on nagu kõige tuntum, Paulus ütleb apostlite tegudes. Vabandust, see ei ole Paulus. Need on jüngrid ja Peetrus ütleb nii, et 6:4, teate, see on see hetk, kui seatakse ametis diakonid, siis seal öeldakse see üks lihtne lause, meie ise aga tahame pühenduda palvetamisele ja sõna teenimisele. See, mis siit juba ka läbi käis, mida Anton sina ütlesid, et meie elus on neid asju ja need ei pea olema tihti halvad, need ei pea olema patud isegi, need ei pea olema kuidagi sellised, et keegi teine saab tulla kõrvalt ja öelda, et see ei ole õige. Vaid sa pead nagu ise aru saama, et selleks, et Jumala kutsumus minu elus saaks teoks, ma pean pühenduma ennast. Ja siin see sõna, tegelikult mida siis kreeka keeles kasutatakse, mina lihtsalt ütlen ja teie vaadake, kas see asi nagu kreeka keelsena ka kõlab või mitte. Ega siin kedagi kreeklast ei ole.
halleluuja, siis ma võin vabalt lasta, eks ju. Proskartereo, et see on see, mida tavaliselt kõige enam me eestlastena mõtleme püsivuse all. See ongi lihtsalt järelejätmatus, millegi kindla peale ellu viimine, tehes seda kogu jõust. Kui ma saan aru, et see on see, milleks ma olen kutsutud, see on see, milleks Jumal mind on nagu toonud, siis ma vaatan ja küsin uuesti ja uuesti mingitel aegadel, kas täna minu põhienergia, kas minu nii-öelda parim kütus läheb selle asja ellu viimiseks või mitte. Ma ei tea, kuidas teeb, mina olen selline, jälle te ei pea olema prohvatid, et aru saada, et ma olen normaalne Eesti mees, väga tagasihoidliku temperamendiga ja vaimustun harva, eks ju. Et mul on see, et tuleb mingi mõte, mul läheb sellest täiesti kütus süttib kohe ja ma võin panna kogu oma jõu ja energia seda asja. Kuni, vahest arva ma väsin, aga tavaliselt kuni tuleb järgmine mõte. Ja teate see, mida vajasti osad koguduse juhatused olid nagu omavahel rääkinud, et kuule, rääkige Nõmme koguduse juhatus, kas teil on olnud mingi nagu hea viis, kuidas nii-öelda pastori seda meil-listi kattida nii, et ta kõikide uute konverentside meile kätte ei saaks. Sest häda on selles, et mida vägevamal konverentsil ta käib, seda võimsama ilmutusega tagasi tuleb. Aga see tähendab, et meie peame iga kord vähemalt 90 kraadi või 180 kraadi plaani muutma, sest nüüd tuli uuem, värskem ja veel võimsam ilmutus. Ja vahest arva tuleb uut ja värsket ilmutus ka teha. Aga ma arvan, see, mida siin apostlid said väga selgelt aru. Kuule, me näeme, et see kutsumus, millesse me oleme kutsutud, praegult nii paljud erinevad detailid tahavad lihtsalt meid nii-öelda nagu sellest eemale tõmmata. Need on kõik olulised asjad. Need ei ole halvad asjad. Me ei ütle, et nende leskede kohta, kuulge lollid mutid, tehke ise suppi, te lapsest saadik teinud, ei oska või. Ei, me peame leidma kedagi, kes neile suppi teeb. Aga me peame nagu oma parima jõu panema sellele, milleks Jumal meid on kutsunud. Ja kui sa täna tunned, et see on midagi, et sa oledki natukese oma energia ja oma jõu nii-öelda lihtsalt turule laiali loopinud, siis see ei ole täna selleks, et nüüd on kõik. Mulle meeldib Jumala juures alati see, et see on nagu, siin on teil, ma saan aru, liiklust armastav kogudus. Et kui kusagil autoga sõidad ja ei ole põtru ees, vaid on tupiku märk ees, siis kurat ütleb, et oli ilus elu, eks ju, vaata tagasi. Aga nüüd on kõik. Aga kui Jumal paneb kuskile tupiku märgi ette, siis ta ütleb, kuule, ära muretse, ümbersõdu märk tuleb sealt. Mul on nagu plaan, mul on meeleparanduse samm olemas. Ja sellepärast, kui ükskõik millidest nendest asjadest sind puudutab, siis see on rõõmupäev. Järelikult Jumal ei ole ei sinu kutsumust, ei sinu eesmärki ega kui kutsujat ise ennast unustanud. Ta ütleb, korrasta see asi ära. Esimene asi, mis oli see, et pühendumine tähendab, et ma panen oma kogu energia ja kogu oma jõu sellesse ühte asja. Teine koht on see Apostlite tegude 18. peatüki 5. salm, kus seal on juba Paulus. Teema oli pöörase energiaga mees. Ja nagu ma ütlesin, siis rahvas ei jõudnud talle järgi. Ja siin on ka see lugu, kus siis tema on juba kuskil kohal. Ja siis Siilas ja Timoteus ka jõuavad. Paulus, me jõuame kohale. See on see 18.5. Kui aga Siilas ja Timoteus Makedoonias sinna tulid, siis pühendus Paulus täielikult sõna kuulutamisele ning tunnistas juutidele, et Jeesus on Messias. Ja see on huvitav, et siin see sõna pühendumine on see, mis väljendub kreeka keeles syneko ja see on niisugune minu jaoks nagu väga kõnekas sõna. See on hoida asju koos, ega väikesed osakesed, mis muidu pudenevad laiali, oleks täiesti kindlalt selle keskuse küljes kinni. Natukese nii nagu planetaarium, eks ju. Et päike on seal keskel. Ja mis juhtub, ongi see, et aeg-ajalt me arvame, et see pühendumine on lõpuks ainult kutsumus, täie jõuga, täie energiaga. Ja siis on 2 varianti. Kas mina olen see hobune, kes jookseb nii kaua, kuni külg on maas, kabjad veel natukese aega siblivad ja siis on mustlased tulevad ja söövad ära. Või need inimesed, kes mu ümber on sellised inimesed, kes surevad kohe ära. Sellepärast selle pühendumise nagu teine pool on see, et ma pean õppima seda planetaariumit nagu laialt ka vaatama. Ja see sõna väljendab just seda, see syneko, et ma pean kogu nagu seda haaret rakendama, et seda asja hoida nagu tervikuna. Kas mu pere täna? Ma ütlen seda muidu väga alandlikult, aga kui naine istub saalis, siis eriti alandlikult. Ja kui veel lapsed istuvad saalis, siis ma mõtlen, et issand täna teine jutluse teema, aga lapsed õnneks ei istu täna saalis, ma räägin sellest ikkagi, et mind on kutsutud midagi tegema, aga kas selles planetaariumis minu pere, kuidas see toimib? Kas ma pühendun niimoodi sellele Jumala kutsumusele, et ka minu pere on ikkagi koos selles? Kas ma pühendun niimoodi sellele Jumala kutsumusele, et minu tervis
see ei tähenda seda, kui sa oled täna mingi surve ja haigusel, haigused tulevad erinevatel põhjustel, aga eriti meie Eesti isased oleme need ju, kes kuidagi liiga kergekäeliselt ja liiga kiirekoeliselt lähevad nii-öelda rajalt maha, sest üks planeet, mis selle pühendumise kontekstis ära kaob, on meie oma tervis. See on see teine nagu pühendumise sõna, mida me peame mõtlema, küsima, kas minu tervikelu täna. Mina olen täna natukese selle koha peal, kui ma enda elus ka tunnistan, et ma saan aru, et mul on lihtne olla kirglik, mul on lihtne panna sajaga ja tuleb välja, et selle keskel mul on lihtne teerulliga üle mingite inimeste varvaste panna. Nii et kuna nad on sõbrad, siis nad ei viska mulle kirvest järgi. Aga nüüd mingite aegade pilku tagant järgi tuleb välja, et nad on olnud selles planeteerumis, need planeedid, kes on tegelikult läinud juba orbiidilt nii kaugele ja see põhjus ei ole olnud mitte neis, vaid väga palju ka minus. Ja ma pean täna käima ja paluma vabandust inimestelt. Ja ma olen aru saanud, et niisama vabandust paluda pole ka mõtet. Sorry Anton, mille pärast? No ma täpselt ei tea, aga igaks juhuks, eks ju. Vahest, kui püha vaim käsib teha, tuleb seda ka teha. Aga ma saan aru, et vabandus, sellele järgneb ju meeleparandus. Aga meelt ma saan parandada ainult siis, kui ma olen aru saanud. Mis see kräpp oli? Päris valus värk. See on üks asi, kus mina täna saan aru, et selles pühendumise hetkes, kus ma olen, ma pean nende asjadega tegelema. Ma kirjutan mingitele inimestele, ma suhtlen teatud inimestega. Mõnedel hetkedel olen selles päris ebakindel, siis ma mõtlen, et ma ei teinud teadlikult seda. Aga et kui ma ei teinud teadlikult, tegin eile nii haige, et siis ma praegu, kui palju ma pean nagu tagasi hoidma, et mingit asja lahendama minnes ma seda rohkem ära ei riku. Näete mehed, tahame naisega ära leppida ja pärast mõtled, et kus tuumakatastroof tuli, ennem olid lihtsalt ballistilised raketid, aga nüüd on nagu pühendumine. Loomulikult see algab sellest, et kogu mu fookus on ühel asjal. Teine sõna, mida Paulus õpetab, kogu see planetaarium peab ikkagi koos olema. Kolmas sõna, ja mulle meeldib väga see kontekst, kus see kolmas sõna esile tuleb. See on 1. Korintuse 7. peatükis. Meeste ja naiste värk, seks, mitte seks, suhted, isad, emad, naised, pruudid, kõik need asjad. Ja seal tuleb see kolmas sõna ja see on 1. Korintuse 7.5, ta ütleb nii. Ärge keelake end teineteisele muidu, kui ehk ainult kokkuleppel ajutiseks. Ja see on konkreetselt seksuaalne kontekst abielu inimestele. Aga siis ta läheb edasi, et pühenduda palvetamisele. Ja tulge jälle ühte, et saatan ei saaks teid kiusata teie taltsutamatuse kaudu. Mulle meeldib, ja nii praktiline värk. Ja siin Paulus nii selgelt ütleb, nüüd siin täiskasvanud inimesed ja mitte täiskasvanud inimesed, aga piibel nii räägib. Sa ei saa palvet asendada seksiga, seksi palvega. Seda on olnud kirikuajaloos mõlemat pidi nagu, et teeme lihtsalt üht asja rohkem, siis see kompenseerib teist asja. Paulus ütleb, ei ole. See ei ole nii. Normaalne pereelu käib selliselt, mäletate eelmine pühendumine. See peab sellesse planetaariumisse mahtuma. Aga nüüd see sõna, mida see pühendumine, mulle meeldib, viru tohutus kreeka keeles, kõlab see nii, see on solaso. Teha ennast tühjaks millegi jaoks. See kuidagi väga mind kõnetas. Kui ma olen selline normaalne Eesti naine selles mõttes, et ärge muretsege, identiteediga mul kõik korras, aga selles mõttes, et kui tavaliselt öeldakse, et Eesti mees teeb ainult ühte asja, Eesti naine on rööprähkleja, mulle meeldiks, kui issand oleks mulle veel 8 jalga andnud. Ma saaks veel rohkem asju teha. Mulle meeldib kõiki asju korraga teha. Vähemalt 3 ekraani peab olema lahti ja te ei kujutage ette, kui keeruline mul on ainult autot juhtida ja roolida. Mida kõike saaks sellel ajal veel teha. Aga tegelikult Paulus õpetab siin pühas vaimus, et see meie pühendumine ei tule esile, kui meie elus ei ole neid hetki, kus me kallame ennast korraks täitsa tühjaks, ainult Jumala jaoks. Ja see on ka midagi, kus me peame kuulama teisi, kuidas kellegil on see toiminud, aga lõpuks leidma oma praktika. Veiko ikka jälle räägib seda, kuidas ta on metsa poole, tänu Jumalale, sest iga kord, kui ta sealt poolelt tagasi tuleb, me näeme, ta on saanud õnnistatud. Käib kõnnib metsas ja jookseb metsas, eks ju, selles mõttes kõik on kontrolli all. Ma ei tea, kus on sinul see koht. Aga see, et me saaksime ühel hetkel öelda, ma olen hästi oma võidujooksu jooksnud. Ma olen võitnud, ma olen usu säilitanud. Siis ilma pühendumiseta seda ei tee. See tähendab, mu tähelepanu läheb sellele, see tähendab, et ka erinevates eluetappides ma õpin uuesti seda planetaariumit koos hoidma, ma näen siin rõõmsaid nägusid, nii kui räägiti vanaemadest, siis aurad, see kuldne jalgratta ref Karini pea kohal läks veel võimsamalt helineva, eks ju nii. Meil tulevad uued etapid, me peame uut moodi seda planetaariumit õppima koos hoidma.
aga me peame õppima ka ennast tühjaks kallama. Tegema nagu teadlikult neid hetki. Issand, siin ma praegult olen. Ja mulle meeldib see, kuidas Paulus peres, siis tule sealt tagasi. Ilmselt kiriku ajaloos on olnud neid hetki, kus peavad olema kõrbepühakud. Aga kui ma loen Uut Testamenti, siis ma näen, et see kõrbepühaklus on pigem erand, mis kinnitab reeglit, et me ei ole kõrbes. Kui reegel, et kõik kõrbesse ja mõni erandlik ususnõrk tuleb hommikul Nõmme kogudusse. Aga muidu me oleme kõik saame issandal kõrbes oma ette, eks ju. Ei, see tähendab, et meil on neid tühjendamise hetki, siis me tuleme tagasi. Esiteks, et anda seda, mida ma olen issanda käest saanud. Aga kontrollida ka seda, kas see ikkagi oli issandast, mis sinna topsi välja valati. Sest aeg-ajalt see võib olla millestki muust ka. 4. ja viimane selline see pühendumise nurk, mida siin Paulus esile toob, ehk et kui ta oli pühendunud, siis ta ütleb, et seal ongi nagu erinevad vormid. Ja see on 1. Korintuse 16 ja 15, ta ütleb nii, et aga ma palun teid, vennad. Te teate Stefanese peret? Et see pere oli Ahaias esimene pöörduma Kristuse poole. Nemad on pühendunud pühade abistamisele. Alistuge teiegi niisugustele ja kõigile, kes aitavad kaasa ja näevad vaeva. Ja vot siin see, mis ta ütleb siis selle pere kohta, see pühendumine, see on tassoo. Ja see on vana sõjaväeline vorm, et maakeeli võiks öelda, kes on kaitseväes käinud, te teate, et aeg-ajalt öelda, et rivi korda, vaata, kus sa seda rivi, aga siis on see, et sa paned nagu käed õlale. Ja siis sa nii-öelda korrastad selle rivi ära. Sa pühendud sellele, et sa asetud ülejäänudega korrastatud positsiooni. Ja mulle meeldib see osa pühendumisest. Aeg-ajalt inimesed unustavad selle täiesti ära. Mäletate, kus me alustasime? Pruudi fännimine. Ehk see koguduse imetlemine, võt ilma selle pühendumiseta. Ja seda peabki tegema regulaarselt. Kes on käinud kaitseväes, sõjaväes, ja teate, et seda tuleb rivi marsis kogu aeg teha. Sest et kellegi samm on pikem, kellegi samm on lühem, siis saab panna tagant jalaga. Kuule, lühike, anna tuld. Ei, sa saad aru, et mina pean siis sellel hetkel vähemalt kohandama. Ma mäletan, see oli ju paar talve tagasi, kui ma olin kaitseväes 1994 ja siis meil oli selline rännak, tulime Jägalalt Tallinnasse jalg, siis oli veel selline kaitseväe aeg, kus meil oli üldse relvi. Aga et oleks üldse midagi nagu tunnet, siis need, kes, küll oli hea, et mida see ei olnud, need, kes olid miinipildu jaos, nendele anti lihtsalt märg männipalk kõlale. Ja siis need tulid sellega. Aga tead, häda oli see, et me tulime öösel ja need miinipildu ja vennad, need olid nii noored ja nii väsinud, et need jäid magama, kõndid ees. Tead, ja see tähendas seda, et jälle keegi, kuule lõpeta ära, sa panid palliga pähe. Sest vennad ei saanud aru, nad ei teinud seda, mis ei iganes, sest tassood. Nad ei pühendunud sellele, et ma nii-öelda võtan seda vahet. Muidugi kõik naerisime siis ja see oli traagiline nali, kui tulimegi, kui sa sõidad Rakvere poole, et sa tuled üle selle Jägala silla ja keerad maantee peale ära. Vennad magasid püsti jala, me keerasime ära. Need panid ninani lumme ja tead nagu multifilmis, jalad käisid edasi. Alguses me ei teadnud, kes... siis tuli vendadel pilt ette, see oli põhilugu, mida me terve aasta rääkisime, oli nii. Aga see on samamoodi, Paulus ei oleks saanud muidu kätte seda võidupärga, kui ta vot seda pühendumist ei oleks teinud. Tema oleks võinud kõige rohkem öelda, hei, nii utsijad sa. Mina tean, kuidas siin asjad käivad. Mina olin tegelikult see, kes käis 7. taevas. Mina olin tegelikult see, kes kuulis sõnu, mida inimene ei tohi üldse kuulda. Piibli uurijad arvavad, et see Korintuse kirjas, kellest ta räägib, ta lihtsalt ei taha öelda, et see on tema. Tõenäoliselt see oli tema. Ta oli nagu Peeter Koppel, kes Facebookis aeg-ajalt ütleb, et ega mitte ma ise, aga ma sõbra pärast küsin. Et see oli see Pauluse kommentaar, eks ju seal. Aga ta ütleb, et ei. Ma pean ka seal ennast pühendama. Ma pean seda pühendumist tegema, seda tassood tegema. Kuidas on täna? Mina võrreldes teistega. Ja sõber, ma arvan, et see on täna ka midagi. Eriti meie nii individualistlikus ajastus. Vähestel inimestel tuleb see nii-öelda automaatselt. Vähesed inimesed on need, kes tulevad saali ja vaatavad, täiega lahe. Kuhu ma lähen? Ma lähen sinna, sellepärast, et ma mahun nii-öelda sinna hästi ära. Seal ma olen õnnistuseks, seal ma olen julgustuseks. On enamus soome-ugri rahvas, kes tuleb saali ja vaatab, kus ma kõige vähem välja paistaks, eriti siis, kui Karin hakkab ütlema, et siin on täna tunnistamine täiesti vabatahtlik. Ma nimesid ei nimeta, aga minu arust sina sealt tagant vasakult teine. Et sina peaksid tulema, kuidas ma saaks olla nii, et mind üldse paista ei oleks. Ja siis on mõned üksikud ekstraverdid, kes ütlevad, siin ma olen, ülejäänud saal, joonduge minu järgi, eks ju nii. Aga mõelge, mis hakkab juhtuma siis, kui me tuleme siia ja me õpime nagu seda pühendumist tegema.
Ma saan aru, et täna, mul on mingi ma teen ülistust, ma jutlustan, aga ma tulen järgmine kord siia ja vaatangi, et kuule, siin on täna vaja aidata, armastada lapsi. Ma iga kord seda värki ei jaksa teha. Aga täna ma saan aru, et kuule, seda rivi vaadates ma pühendun täna lastele. Tulen 3. korral ja vaatan, et see EKP Liidu president on täiesti sissepääsu ära blokeerinud. Lähen lihtsalt ja ütlen, et kuule, plokkvend, anna võti. Ma ajan auto ära, panen sinna, teised saavad sisse, sina saad auto kätte. Ja vot see on võib-olla see pühendumine, et lõpuks ikkagi ma pühendun Kristuse kutsumusele ja kogudusele, aga ma tänases hetkes panen käed õlgadele ja vaatan, kus ma selles rivis olen. Paulus vaatab tagasi elule. Ja kui me loeme tema lugu, siis seal on imesid. Seal on möödapanekuid. Seal on nagu jube raskeid asju. Korintuse kirjas loetud, kuulge, mul kõige rohkem peksa saanud kogu kambast. Mul on ööpäevad kokku mere põhjas olnud. Mõned inimesed on küsinud, kuidas ta seda nagu järjest oli, ilma akvalangisti kostüümita. Tõenäoliselt ta luges kokku kõik need erinevad jamad, kus ta pidi olema 5 minuti kaupa ja poole tunni kaupa ja kui palju kokku, eks ju, mere põhjas. Sain peksta, aeti taga nii edasi. Ja ometigi kokku võttes ta ütleb, et ma olen võidelnud head võitlemist, lõpetanud elu jooksu, säilitanud usu. Ja Jumal on pannud selle pitseri alla. Tollel ajal ju paljud kirjutasid kirju kogudustele. Ega siis Paulus ei teadnud, et ta Jumala sõna kirjutab. Ta lihtsalt aitas kogudust. Seal oli ju palju kirju ja suur osa nendest ei olnud halvad. Ei olnud mingid ereetikud. Aga Jumal vaadates Pauluse õpetust ja Pauluse elu ütles, et selle mehe tekstile ma panen oma pitsati alla. Sest seal tema elu ja sõnad väljendavad mind. Ja mina saan tulla nii-öelda garantiiks nende sõnade taha. Need ei olnud ainult Pauluse sõnad, et ma olen hästi võidelnud ja lõpetanud elujooksu, säilitanud usu. Nüüd on mulle valmis pandud õiguse pärg, mille issand õiglane kohtunik omal päeval mulle annab. Aga mitte üksnes mulle, vaid kõikidele, kes igatsevad tema ilmumist. Aga et seda pärga saada, on tarvis pühendumist. Ja ole julge. Jumal on sind kutsunud, tema on sind kutsunud, ta teab, milleks ta on sind kutsunud ja teab, milliste andjadega.